Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar UNHCR or torfóttu ekkán beci zoruri update diyé, yián har uggwá Rohingya koumottu fúnon sa, zetará niki already UNHCR or card faiyó, lekin tuáñrar family member ókkole no fa. Yáto honó uggwá maincé UNHCR or website or maze register goijjó, card olla entezar gorí asó, tuáñra bekkúnottu zorurot yián, buijjó niya? Toi yíani, e hóbor yíani UNHCR or website or maze aziya zanaiyé, yíani aziya February macór 13 tarík cúkkurbaror din eriya. Toi incállah añí onoráre eçé hóboror maze hoiyé de inde buzáiyum de buzáiyum, táki onorár kessú añí aró detail clear gorí ore onoráttu buzíto asan ó de endilla gorí ore zanabolla buli ore kucíc gorim. Te háir, eçé hóboror maze zanaiyé de UNHCR or torfóttu ziyán niki ekkán update diyé de asé yíanor maze endilla uottú hoódde yadgari zanai diya zadde. Buijjó niya? Meherbani gorí ore hoóde fottí kessú eçé document ókkolor nam loiyé, document ín ze thaimor maze tuáñre UNHCR or torfóttu appointment dibo, e thaimor maze loi zaibálla hoiyé. Buijjó niya? Ya appointment ín ki, mani document ín ki, ar ín kiyólla lagedde, onoráre añí hoi. Buijjó niya? Ek lombor maze óilde tuñí nizorre foriso goré de endilla document eriya, buijjó né? Mesalor maze hoito saddin hoilé tuñí hon decór asól, buijjó né? Tuñí hon decitta. Yar, buijjó niya? Yar baade tuáñr document wagaira ziníki asé de asé, ínor maze, ek lombor maze, sijil lahir. Yáni tuáñr, tuñí óiyo de thaimor maze hodún añáráre hodún birth certificate de de asé wa, buijjó niya? Yíanor hoóde eriya sijil lahir. Yar baade sijil perkahwinan en hoiré hoiyé uwá arekkán. Sijil perkahwinan hoóde mani neká surot ziníki asé, buijjó né? Ziníki uggwá maiyafuain morotfuain biya goillé hodún ekkán neká certificate duwa. Biya goré de ínor sijil perkahwinan. Endilla tákde hoilé yíanor yó loi zai faribá. Yar baade passport, passport tákde hoilé passport loi zai faribá. Yar baade sijil keluarga yáto family census. Yáni añárar eçé hodún añáráre, family hísafe añárar decór maze hodún añáráre census habos dewa. Buijjó niya? Ín tákde hoilé ín ó loi zai faribá. Yar baade kad pengenalan negara asal, mani negara. Mani tuñí ze decór, e decór hodún foriso card de asé, identity card. Buijjó né? Mesal dóro añárar Borma decót maincór de hoilé ziníki original Mog Borma dhoilla bodhoilla asé de asé, ítarattú endilla original ziníki kepara asé de asé, ín asé. Lekin añárar Rohingya koumottu honó original kepara nai. Yar baade furana murana aze faze keu keu táke de asé, mesal dóro hoito saddin hoilé zibá niki kad pendaftaran sementara de asé. Mesal mot tolo hoidon hoilé añára ziníki hodún añára eçé yai kepara de de asé dóla mikká wa. Buijjó né? Ín tákde hoilé ín loi zai faribá. Yáto oinno ze honó tuáñttu certificate asé, kessú maincé NVC TNVC ó dhoilla bodhoilla dóri de asé Borma decót uggwá mesal eriya. Endilla ín loi zai faribá. Buijjó né? Toi yáto tuáñttu endilla ze honó dóla habos tabos aze faze ze honó kessú asé eriya, kepara mepara ziníki asé eriya, buijjó né? Ín loi zai faribá. Yar baade endilla ín hotót ziníki habos ókkolor nam loi de asé, ín o thaimor maze loi zaiba de, ze thaimor maze UNHCR ottu tuáñre appointment diyé, buijjó né? E thaimor maze tuáñre añí ziníki habos ókkolor nam loi de asé, ín bekkún tákde hoilé bekkúnoré loi zai faribá, yáto ín bekkún nai, íntu honnán honnán asé tuáñttu, buijjó niya? Íntu ze honó habos loi zai faribá. Buijjó niya? Toi ín kiyólla loi zaibálla hoódde hoilé, ziníki document ókkolor nam dóijje de asé, ín ze thaimor maze tuñí UNHCR or maze zaiba de asé, e thaimor maze tuáñr ziníki identity, yáni tuáñr foriso asé de asé, yíanoré foriso goitté yáto confirm goitté ítarattú ahásan óibo. Yáni document ínor zoriya tuñí nizor identity foriso ziyán asé, yían óite tuáñr family r ziníki malumat foriso asé de asé, yían óite ín bekkúnoré mani sóiyi gorí ore ítarattú record goríte, yáni kemaskini goríte beci ahásan óibo. Buijjó né? Ar document ínor zoriya endilla mani ki nohó, tuáñr ítarattú sokongan zibá asé, yáni support zibá asé de asé, íba goitté ahásan óibo. Buijjó niya? Ar ítarar zibá niki por khidmot tán asé de asé, buijjó niya? Íba yó mani goitté mani beci ahásan óibo, endilla eriya, buijjó né? Te ehón onoráttu kessú sual foida óibo, ín hontarattú loi zaibo de saiyó abbar, honíkka UNHCR website maze yar age register goijjó, e reference number gua loi baade añí tuáñrare eçé nam hoiyé de asé, ín loire zaibo, íta íba saiyó, no zaiba. Ítara endilla nohó. Ítara ze thaimor maze tuáñre appointment dibo de asé, e thaimor maze añí tuáñrare ziníki hodún document or nam ókkol loi de asé, buijjó niya? Tuñí hon decótta, mani tuáñr sijjil ahir ziyán asé, tuáñr birth certificate, buijjó né, yar bade sijjil porkahwinan, mani neka surot, buijjó né, yáto passport, yáto family r ziniki sensar habos asé, yáto tuñí hon decót táke decór tuáñr ziniki identity card asé, buijjó né, yáto tuáñre toitta card zede ziniki asé de asé, yáto kepra mepra zin asé eriya. Iín ó time ot loi zaiba de, ze time or mazé tuáñre appointment de de asé, e time or mazé. Ar iín kiyólla hoiyé de onoráre añí, onoráre mesal di hoi félai de asé. Mani tuáñr foriso goitté asani óibo. Iín kiyólla hoó de no hoó de óile, óite fare goto haliya Malaysiar hókumot loiyóre, mani Home Minister loiyóre, UNHCR loiyóre dol óiye de onoráre añí buzái dilam de asé detail or sáñte, tofsil or sáñte. Óite fare Rohingyar namor uore kessú maincé nam bisedde asé. Rohingyar nam di tarár ham fura gorédde. Hon decítta, hon koum, hon zat hoçiyar onorá hoi faro, zetará niki UNHCR or card layek no. Ítara tu ítarar decór card asé. Buijjó né? Zetarár siyara niki sai saite Rohingya dhoilla, Rohingya dhoilla hotá yó zane, hokkán, hokkán zagar nam tamó cíke. Toi ítara kessú original UNHCR or card estemal gorí diya asé dec inor mazé, ar kessú nokoli estemal gorí diya asé. Buzí faro to onorá. Ar ítara Malaysia decór mazé honókkán ham gorédde no óile mottor Rohingya koumor matár uore uçé, buijjó né? Toi étalla buliyóre, óite fare, endilla óite fare, buijjó né? Ítara honó iín dóriyoré no hoó, buijjó né? Ítara hodún government hókumote. Toi ítara iín honó dóriyoré no hoó, mesal UNHCR or dhoilla, UNHCR or hotá hoiddé eriya. Toi onoráre ziniki añí document or nam loiyí de asé, iín zodi tuñí eçé no ano de no hoó de óile, decóttu aníyoré tuñí loiyóre rakí faribá. Mani tuáñr decór mazé tuáñrtu yai kepra asé, sensar habos asé, endilla ze honó asé de no óile, ítarare foto mari de feçaito hoó de óile tuáñre, toi yíanoré tuñí tu nelaiyóre habos banaiyóre rakí faribá, ze time or mazé tuáñre UNHCR or torfóttu appointment dibo, e time or mazé fúañti loiyóre zaiba, tuáñr reference number loi zaiba, yar bade eçé ziniki nai document or nam loiyí de asé, táke de no óile bekkún loi zaiba, no táke de no óile tu honnán honnán asé tuáñrtu iín loi zaiba, táke tuáñr identity re foriso goitté asan ói, tuñí hon decítta, hon koum, hon zat, ar tuáñrtu ki citizen asé, yáto tuáñrtu citizen nai, tuñí refugee card or layek niki layek no, ítara beci asanor sáñte foriso gorí faribá, time or mazé tuáñrtu lamba time no laibo, asanor sáñte tuáñre dhahire card tán de félaibo. Yar bade arekkán onoráre añí kúcir hotá zanaibolla saidde, yar bútore beci maincé appointment ókkol fadde asé. Añí nize register gorí diyí de UNor website ottu, endilla beci bái ende appointment faiyí de endilla asé, onorár moto ekkán añí screenshot di onorá só. Yián ebbe añí goto háftar mazé, goto macór mazé añárar uggwá Rohingya bái, íbaye already card tard faiyí de asé, buijjó né? Íbar fua uggwáye goto 12 macór mazé eriya, buijjó né? Toi eçé ziyán niki appointment or habos diyí de asé, onorá yíanor mazé dekí faiya. February 2 tarikor din íbare appointment diyé. Íbar fualla noiya fua óiye de íballa buli óre. Toi lekin noiya uggwá nombor dahá zar de dahá zar, onorá íbare save goríyoré rakíyo. Añí eçé dahá no zafán gorí diyí, añí hoóidde e motabe onorá íba lekíyoré rakíyo. Ossé zodi íbar torfóttu tuáñrare call marer, appointment de de no óile, UNHCR or nombor de yían tuáñra zani faro fán. 0182609088. Nombor íba UNHCR or nombor. Toi íbar mazé basai call mari mari ítarare matá no háiyo. Buijjó né? Ítara tuáñre appointment diyaile, e time or mazé tuáñra íba call mari aile, foriso goríba de UNHCR or torfóttu goijjé de yíanolla buli óre. Buijjó né? Añí arekbar hoóir, 0182609088. Íbattu appointment diyé de hoó de. Buijjó né? Call mari óre fusár goijjé, bade appointment ó diyé íbare SMS, yar bade íbaye zai sida mani ki no hoó, card loi ainní. Toi onoráttu hotá yían monot raká foribó de, nombor íbattu call maille yó SMS dibo de, UNHCR or torfóttu hámica zibá niki uggwá nombor ottu SMS de de asé, sodor ene SMS, entun SMS diyóre tuáñre appointment dibo. Buijjó né? Toi yían kiyólla onoráre añí clear gorí de, Rohingya koumor bútore eçé kessú fokkor manúic asé, WhatsApp or mazé maincóre dagabazi goré de, maincór matá há de eriya, ductak dibolla saá de, tui folana ne, dosana ne, tui folana din card olla asé hoiyóre, WhatsApp ottu duka de de asé, yar age endilla already añí fraud ókkolor video onorálla tuli loi aicílam de asé. Taher, acá gorí onorá buzí faijjó, faile video aré share goríba. Onorálla oinno oinno update loi aá zaibo. Hámica onorá Malaysia ar UNHCR or sóiyi information zainto sodde óile Rohingya Reality TV re Facebook ot follow gorí rakíba, YouTube ot subscribe gorí rakíba. Kiyólla añí video tulibar sáñte sáñte tuáñr hañsé foóñse fán, notification ziyán asé yían tuñí asanor sáñte bekkúnor agottú sai faribá. Ji, assalamu alaikum.